sättida. Andre Frolov alustab jälle parem kaitses, kui meie alustame selle mänguga. Kristo Tohver annab avavil ära. Ning no, siin sai valida, et kas panna Frolov paremale. Ja jälle vasakul äärel. Tegutseb, nüüd tuleb pall värava alla ka ja sealt väga ebaõnnestunult ja Liivak nüüd tahab käega mängu siit. Aga noh, positsioneeris väga hästi ja tal oli eelis tegelikult. Valdas seda olukorda perfektselt. Nüüd Liivak jälle eksimus kaitses ja toome esimest korda peab tõrjuma ja Sorga ei löö ära sellise koha pealt. Mööl keha vahele ja jälle saab Paide palli tagasi. Kaldma nüüd tahab osti, seal on Jata olemas, lükkab värava ette veel, aga seal ei ole kedagi, kes paneks võrku. Siin veel ruumi. Liivak läheb ja Mööl on maha jäänud tast, kas jõuab järele, Liivak lööb ja Toom võtab ära selle taas. Ja tegema nii, et kaugelt nüüd ja latti lööb Liivak. Täitsa tühja koha pealt. Annab tuld ja hästi annab. Ja ei saanud Toom sinna kätt vahele ka. Pikalt veab ja Kams taganeb ainult, midagi muud seal teha ei ole. Ja veel lööb ja pall tuleb ära vette ja pall läheb sisse sealt ka ning 1-0 läheb Paide linnameeskond seda kohtumist juhtima ja ikkagi läbi värava vahi nagu natukene see läks praegu. No praegu ikkagi suurepärane kontrarünnak ja vedas ja siis lõpuks Frolov seal joone peal aitab ka veel palli sisse minna. Suurepärane kontrarünnak oli siin ju värav on ainult üks värav. Siljev näitab klassi. Kams. Ja tuleb hea löök ja tuleb 1-1 ja tuleb kohe vastu ikkagi. 43. minutil hea Erik Sorga selle väravas ja Sorga saab siit oma hooaja 18. kätte. 18 vooru, 18 väravat ja mis Sorgal jäi löömata enne, selle lööb ära nüüd. Kams ka kõvasti rehabiliteerib ennast hea tsenderdusega ja paneb Sorgale pea peale. Muidugi Sorga löök on hea ka alla nurka täpselt ja sinna Toom enam ei ulata. Ja kui rääkisime, et Sorga ja Paide keskaitsetega õhuduellid, siis Sorga praegu näitab, et suudab üle. Esimene puude on päris hea ja hoiab palli endal ka keskele nüüd ja sealt hästi näeb jooksvad Kamsi. Vassiljev ruumi on ja läheb lööma ka madalalt ja alla nurka Mait Toomile teine sisse ja Kostja Vassiljevi meistriklass toob 2-1 tavloole Etse Florale. Ei saa jätta ruumi sellele mehele, aga ometigi keegi ei õpi. Suurepärane rünnak praegu Floralt ja Sorga tuli, siis leidis Kamsi ja Kams ei olnud ka isekas mees, et sealt ise löögile minna, jättis veel löögile Vassiljevile ühega ette ja korralik madal löök sinna alla nurka Toom. No eks ta oskas seda oodata, aga raske on küündida nii meisterliku löögini. Ja ei siin Toomile palju saa ette heita selles suhtes, et Vassiljevile ikkagi liiga palju oli tekkimas ja nüüd siis korneri järel ja kastis. Ja hea pall tegelikult värava alla ja sealt tuleb ka löök, aga valele mehele jala peale natuke. Paide mingid riske ei võta, kaks meest müüris ja ülejäänud kastis kõik. Vassiljev ikkagi proovib otse ja alla nurka jälle ja sealt tuleb kolm ja nüüd on kõik. Nüüd on küll kõik, Sorga lööb siit ja ikka Vassiljev ehitas selle olukorra, sest tema suurepärane karistas löök, mille tõrjumisega Toom jäi hätta, aga muidugi see, et Sorga oli vaba. No siin tuleb Paide kaitsetel jälle natukene vist peeglisse vaadata. No tuleb hea, praegu Erik Sorga jäi sinna taas täiesti üksinda. Noh, võisi oodata, et Vassiljev sealt lööb, lõi ka. Käega kinni võtta, siis tuli meelda, et tal on kollane all ja kast on ka juba seal ümber ringi. Nüüd on Paide päris ära vajunud üsna madalale kasti ja see tuleb. Tuleb omale. Sealt tuleb omale nüüd Rauno Allikud senderdus ning Joel Kokla päev läheb Kokla, veel puhtemaks. Kokla on see õnnetu mees, kes suunab palli Toomist mööda ja Joel Koklale läheb siit kirja oma värav. Allikud senderdus algas see kõik jälle palli kaotusest, nii et ja Paide oli väga madalale vajunud ka, siin oli see oht nii-öelda õhus ja praegu see meeskond on mentaalselt ikkagi täitsmuteed. Kaugelt veel. Üle läheb. Plagu ka lahti rullinud. Mait lase nurka on seal peal kirjas, ehk siis Toomile veel puid alla. Ja nüüd see lõpeb. Ma jätan sind siia mängu kokku võtma. Püüan ise mehi interviuule, nii et ole hea. Jah, mäng algas siis siin.